Także no, nie jesteśmy tu do przyjemności. Zakurzymy. Skarpetki z Pumy, 3 pary za ile? Za 20 zł, 22 zł. Miękkie, fajne, rozmiar od 39 do 42. Można je na przykład założyć na stopę. Dobra, wiecie, można to też tak nosić, o. Jako ogrzewacze na ręce. Wjeżdżają smaki Azji, czyli tym razem biedronkowe sajgonki Asia Cook. Co my tu mamy? Bez substancji konserwujących, bez wzmacniaczy smaku, bez sztucznych barwników. To z czym one są, jak tam nic nie ma? Sajgonki warzywne, sos w środku w opakowaniu, nawet go tutaj widać, 250 gram plus 28 gramów sosu. Moi drodzy, zaraz zważymy. Mamy 3 sposoby na przyrządzenie tego: na patelni na rozgrzanym tłuszczu 5 minut, w smażalnicy 180 i piekarniku 230 stopni 12-15 minut. Robimy to na patelni na rozgrzanym tłuszczu przez 5 minut. Teraz dokonamy szybkiego unboxingu. Znowu pudełko jest zjebałem. Idiotoodporne. Mamy tutaj 6 5. Raz, 2, 3, 4, 5 faktycznie. Sajgonek plus sos. Otwieramy w ten sposób. Urwać. Nawrzyj się. Otwieramy w ten sposób. Tego jest 28 gram, moi drodzy. Proszę ważyć. Jest. Kurczę, za duży dałem. Za tę wagę nieoszukane. Ja. Smoczy. To jest już ta patelnia, którą znacie i kochacie. I mój ulubiony palnik. Tylko dla orłów. Niczym Modest Amaro, Basiura rodem z Sosnowca. Patrzcie, i jedna, i czekaj, co tam, trzecia. Elegancko, niech się smażą. Przewrócimy je trochę. Chociaż nic o tym nie mówili, ale to jest inwencja własna. Także jak widzicie, zrobiły się piękne i rumiane, a to znak, że ściągamy. Myk. Taka konsystencja, oby śpiki z nosa. No, bardzo dobrze. Tak to, drodzy moi, wygląda. Ładnie się zarumieniły, sos wygląda spoko. Dobra, spróbujmy. Także pod tę konsumpcję i tę dezynfekcję zatąkajmy, stestujmy. Dawno nie jadłem sajgonek, także ciężko porównać. Ale jak zdarzało się jeść w restauracjach azjatyckich, to są całkiem spoko. Szczególnie, że ile one kosztowały? 7 zł, coś takiego. Także macie 5 sajgonek, one są, no jak widzicie, takie może mają 7-8 cm. No na 2 osoby to się tym raczej nie najecie, ale na jedną osobę jako taka przekąska całkiem spoko. Także Biedronka kolejny raz przychodzi z pomocą, jeżeli chodzi o samotnych mężczyzn. Nie wyczuwam żadnych podejrzanych smaków, żadnej sztuczności. To są warzywne. Nie dawajcie dużo tłuszczu, są naprawdę spoko. No i co tutaj dużo można powiedzieć, no. No nie pojemy tym. Na szczęście z pomocą przychodzi krupniok. Tutaj macie anatomię sajgonki z bliska. Co tutaj, moi drodzy, widzimy? Co tu jest? Marchewka jakaś, kapusta, jakieś grzyby, przypuszczam. Także jak to mówił Gurgo, tym sajgonkom wystawiamy ocenę jeden mały Azjata w polu ryżowym z minusem neutralnym, bo trochę ich mało. Ale dobre. A uwaga, to jeszcze nie koniec, bo kolejny maszket biedronkowy już tutaj na A to jeszcze nie koniec, bo kolejny produkt... Kurwa. A to jeszcze nie koniec. Ale to jeszcze nie jest koniec, bo kolejny produkt biedronkowy do testów już tutaj, moi drodzy, czeka. Już wam prezentuję. Kolejna będzie taka pizza na bogatości. Także jak chcecie to zobaczyć, to zostawiajcie dużo łapków w górę i piszcie oczywiście propozycje na kolejne testy, które bardzo chętnie dokonamy. Trzymajcie się, dzięki.